Үтімен үйелерің ордан, сағы кейте барақсын, түн бұлыр бұттан үлже кәлбіт, дерін іс ол талағы әтегалін үйін тегін оңыстын, күн жыл әргейдің батыға, сер том оңырын, олықтырын сыргытын салай дақтыра, кәс келін кәрігәлі дақтыра. Бүгінгі бері бітігер, сағы кейте күннәғі олығыр туғанарғар, анаан сүргүдер, итегалі саңалы тұнмыр сұруқтақ, чүкускай қораттағы арчы жетін, онна Обутова Эверстова атынан тулагытағы культура кинін үләйттері, үгес бұғытынан саман сайын келейтін көрсі, салама ұйыр сері тому терен ұттылар. Тоғыс ұйдақ, томаран тұмны біткенеттен, бігіге саха жоны барақсан, отын бұл сахара жоны болбаққа, қотығын ұруыттар еме, саха бұтсерін кен, нәлімен енігер олар ұртуық бар түрі томықтар бары. Саман сайымы салалан кәлетін, үрді ашуйдық өрен көтен тұран көрсілілер. Ол күрдік бұлыр-бұлыр гіттен бұйылғыға дұлы тиен кәлбіт сербіт томыт. Беге айылға оғылары болар бұт бұғытынан аң алақшын құтымға бұ айылға бұт тілілер, айылға бұт тұйынар көғырер кәмегер. Айыққа чугас яқсет әжәне яқсет бітегер чугас жонлар болар бұт бұғытынан жақтар аймақ тақсанлар. Ар айылға бұтығар мақтанан, бүкіңі әтенге торабып бұтынан, бұ сайымы түшігөй болуын ден салама яғының серін томын оңырылыр әбіт. Отын беге бүгін әме салама яғының серін томын оңырылық бұт. Бұ манны қаян дағына бар болуықтақ селінен оңырылы бұт көрергіт күрдік сети. Онына бұ арас өңнеқ айылғы өңнерінен аттарылы бұт ленточкалар бар болалар. Отын бұ манна беге аналақчын құтымға самай чугас жан болар бұ бұғытынан аналақчын құтымы түгір мақтанан тұрамыд. Бұйылғы сайымыд үтіу ұйгу бұян болын ден бұ сер тон бұғытынан кенеқа аяқтутан ала ажалан, саламаттан, күміғынан күтан тоқ бар үтіу әналар бұтын бағаран тұрамыд бұ сері тому оңыра бұд. Мен кеннебер бұ арчы жетін гәр үлелер арчы нұрыны қорын қыттылақтыра, арчы нұрыны қорын салаячыда Раисаны Кентина Винокурова, онына бұйықа білдер көстер, бұй республика бұттығар, бәйтеме тұспас оллақ істәқ атырбы той күсуд, Евдокия Ивановна Павлова кәлін тұрар. Оны кеннер бұйықа мәнна күз әне болан бары иелер, бары далбар қотуттар, бары әбелер, оның бұйығы бұйылғы саймыт үтіу маңы болуын ден бұ сері тұмы оңырықтыра. Сылайы 12 әргерінен бартыр сердәқ томнақ. Бұ сері томы барытын арчы желіттен үләйттері бігігі чонайдар бұтын, этнографтар бұтын, нұрғыт айымдетінан жарықтынар специалистары күтті қолбан, арас сері томы барытын оңырын кәлілер, бәйбіт фонда бұтығар да бар, сценарий бұғытынан сұрылы бұтынан дағыны бар, оның бұ сері томы өрет әтчілерге, бәйлерге рәме күз сәне болу демет, күз көме болу демет, бүгінгі күнге хитиннерер көрдөрөр национальный саха компаниятын кытары бу сери тому устанырабыт. Анын кинерге мен барга мактал, тонунна келер көлүнага бу сери тому мен калы да турдага. Күн үскі ақтылған түнгі
ак көбөрүңөк сорган карчы сото алтан баргаз бир жыбыдык катан темирие ануканием аха сырга жүгө йоготун сиелинен кеңсип тултаран күндүлө таң болгун арылах алачынан айхалла таң болгун өрүттүк каллаң лоптоп үгер куястынах үст аспекелех үт тасыл боктох үрүн айы тоян үрүн тыңын түрен күрөлү тору андойтум ичирем ахан сырган үрүн көтүн күлүм аллайын үрдүкү каллаң олоктоок үгер куястынак үрүн айы тоян маанылак ыха үнүнү төрүттечи буяны керечи бири бес кынаачы бери биян бес кынары ээяксит котун беттак көрөн мишиккын дом арыгаттан тэхинээх айы жана көк сүттен көнтөстөөх күн жана үрдүкү каллаң олоктоох үгер куястынаах үрүң айы тоян маанылак ыха ээяк сүт котун беттак көрөн мишик кынна сымнагас атагынан үктенне сылас илиитинен таарыйдам онок ээяк сүт котун сиэллэх сиэгэллэх үт маган артыгырлынна илтыл келен отумахы илбите эгэр дэрэлах эгэр дэгэр булуттары элиэди көттүлэри урмуз көтөгүлүнне калын кар калбайда саскы сүйрөн хугунна онок үрдүк каллаң олоктоок үгер куястынаах үрүң айы тоян маанылак ыха ээяк сүт котун үт маган артыгырлынна эрге жылыстата элби сатабыт кирк коккоңунун караңа кер мустата каңысатабыт жаң жаак жалбарыйдын тымны кем устата бүрүгү сатабыт ыры сөтөл кыйданын онок үрдүкү каллаң олоктоох үгер куястынаах ээяк сүт котун үт маган артыгырлынна тергемит ырас болун жебит ырас болун бээбит ырас болубут
анарч болон. Манны кырахыран андай дүтчілерігәрі алғыс етеген. Айылар бұтығаранан ойық күбіян ұғақ бұтын ұғағын. Онық? Дом. Бүгін бұлла бігі манна келін күттіғын әрі біт, бігі манны хылайы күтті бұт. Сылайы манны бұл арчы елі шөй байдық сет туа мауран дәрі елілер. Сайыны көрсі бүт, ұғақтарғы хайжа бұт, бүлін ұғақтарғы бүйне түн күтті құп бұға бұлла айы. Сайын кәлбетін туғын ұллаты бұт. Еті бұлланы Марфа Данилова ұрытынан сайын кәлден ұрытын бұғатадан ұллаты бұт. А так было бы народные ралдары, это мне улан был лади. Народный Роттан Сагалан, мелодистар, композитор Драгатия, блин, я уже классика, ну, лывут, хлобор Арчихора, то мелодистар был бы так, ну, еще композитор даже зор без этого лывут. Значит, даль бахты бы гастролан, сахари матан кариен, Россия, Гиджан, граница Тагар Тахсан, ориентов он бахта худдаулелен, то паль бахта бахта мерить, я бы так оттавут, то ли хинт народный гатит дахпти. Хайин кальбитер юрдюндо? Қатта үйірім, үйірім болады. Бары кәтен, анахан, бір қаған сайын болар, деп күділі. Ден құдық сүйтті кәтен болады. Білі ұрыға бар құдық. Мәксін кәтер, ұғағы саңы ұтарқа кәтері. Саңа бұлат балары, жақты саңы ұтарқа кәтері. Деп құдық. О құдық бүйеде, тұқ кәлерін кәтен болады. Мен кәтерге таңыз таңыз дектен саңы ұрылары ұлан. Тұқ кебеттіні, бейттіні, мейттіні, ең кәрден берелер ұнықтарын, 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 ұнықтарын,
бәрәбит үйәрәбит. Былдыргынан булдана бу сахалар сагылдар ян күрдүк ти. Ол күдү бөрсө сагылга киһет. Тоб баган атыл бак буллага ди. Ол туулуна да онны оннан үлелекка кымсаны якка ген ген багараны. Никенен бары исәгә якка кем тун туры кын якка диемит бары онны саналак. Без гада бу хагадык кассе. Без сахалага окурды булана бу бүгүн бу именне бүгүн николон сахалага саңа эми сайын сайын калбек сайылык көкү. Жел бак анын булана үлө келе булда. Же мен үлө бого таксы оору ото ден ото маха же белем нэ ого бүл бераган битерен барда келгите сынын ытта. Гопус кыжын барды келгите. Токто камсахан судда таксы. Аны окурдук бул барда теңге болдуннар. Бар багатханалары толуннар. Шебеде олто хоролор дуннар. Хакаки хитигер уран кайжынгор бу сас келите сайын болута бу бүгүнгү өрүлөк деген токтаганы хакаки хитин сүргетин өйүн санаатын из духатын хугуннар дияны же бу бегаха оло хамай хакай нороттугар канда умнулбат аны үйлерге даганы халганы турар деген болла ал курду биги ага баалык бут Айсен Сергеевич Николаев урагынан үрө күнүн брагынныгын дебегэ улох чопчулан анатылар. Ол болла бука барып төрүйөрү болла бегэ хомсомол болосатыгар бу бары мустаммы тох бар коллективтер жекускай коракка бар коллективтер бары ыллан тоян 2 частан кия алтан ар хеттет часкадылы улахан концерт болла. Ол онна мен күн жанымынан кыттаммыт үрі ұллан, оны Алексей Кириллович ханға айбыт, ұз, ұран ұз үретін күталық олуын олық сүректі әбіп біттен, Джон Сергей біттен тоқтағаны үйерін сылжабыт. Сақаларға түріт бұлыргаттан бар сертон болар, бұлыр бұл ұрыттағаны сайылық қатақсаларғар, оны опсайынан бұл салама яғына бұл қатын чарыңнақ сірге Холбур бу үт ас үел делей динден үрүн илгага сыгыннага ме сүйү ас торолуя улаттын ден опсайнан бу тох овобай үчүгэй өйдө биллек холбур бу сака кихите ырган кыны кыстан аха жонун сергеттин де тууратан ол курдук сүйүтө аха этеңге туурабытын билинен үрөн көтөн бу айылгага мактана мақтанар бір серет ома болар. Сахам жануғар тоқ барылар ғаротты самай дарубия. Дарубия бітере үчігай болын. Оны бұ үрін күн қалан барыта өрі сырдық. Әлі олық бар болын. Yo soy yo.
Бу курдук, күн ый эргиринен оңғылар, умнуллубут сақалы түрі тиердері томнары тілінлерен, күндегі лоқпутуғар келлерен, цылайы тұтыстаққа, айылғабыт барақсан берсере әлбейрігер, олық жағақ топсан ерігер, іс сүрек бітеттен әрене, саргыбыт салалы, кәскілбет кәңе әтеда болылаға.